Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир улахан үүтү-эти соҕотуопкалыыр собуота Манчаары эдэр специалистарынан хааччыллан үрдүк хаачыстыбалаах төрүт аһы дэлэтэргэ туруулаһар. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Манчаары тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива быйылгы сылга Майаҕа баар улахан үүт собуотугар эдэр коллективы хомуйан, анал үөрэхтээх специалистарынан толору хааччылынна. Билиҥҥи кэмҥэ 14 республикабыт араас улуустарыттан ыччат дьон кэлэн Майатааҕы үүт собуотугар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бары хаҥардыы кэлбиппит. Хаамай аһаабыттарыттан холобур лабораннарбыт, лабораммыт баар биир маайыттан үлэлиир уонна быйыл хаҥа бүтэрэн үлэлиир кэлбит бары. Ыаммыт үүт 36 чаас иһигэр собуокка кэлэн оҥоһуллан тахсан атыыга барыахтаах. Олохтоох үүттэн оҥоһуллар продукция төрүт ас диэн саҥа ааттанан, биир дизайнаах тетрарекс упаковкаҕа кутуллар. Пастеризацияламмыт үүт, 25 бырыһыаннаах иэдьэгэй, сүөгэй, суорат, йогурт улууспутугар, ону таһынан Дьокуускай куоракка хамаҕатык атыыга бараллар. Хас күн аайы атыыга тахсар продукция кичэллээх бэрэбиэркэни ааһар. Качествота үчүгэй, иккис сорт кэлэ турар үүт. Күн аайы проверкалыыбыт. Доруобуйаҕа үчүгэй буолла, натуральный үүппүт иин барыта натуральнайынан бара турар. Собуот автоматизированнай линиялары эдэр специалистар баһылаан көрөллөр-харайаллар. Бары техническэй регламеннарга эппиэттиир продукция кутуута, упаковкалааһына киһи кыттыыта суох ааһар. Эрдэттэн да билэр этим, оннук оборудование үөрэҕим оннук буолар. Аны кэлэн араас ылыһан бардын билэн үөрэтэн туох уже туох хайдах айданарын, туох хайдах үлэлиэрин уже барытын билэн турабын. Манчаары тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын салалтата кооператив үлэтин сыалын-соругун чопчулаан, атын хайысхалартан аккаастанан, эттэн уонна үүттэн аһы оҥорон таһаарыыга үлэлиир. Технологияттан барыта хаҥа. Бу заводаттан Мэҥэ Хаҥаласка бу промышленнай объектартан биир объект буолар буолла дии. Ол иһин уопсайынан бу үлэһиттэргэ да ирдэбилэ идэлээх дьоҥҥо уоннаттан производствоҕа сыһыан бу производство объемугар ирдэбил улахан. Төрүт аспыт дэлэйэн, оҕоттон кырдьаҕаһыгар тиийэ иҥэмтэлээх аһы аһаатахпытына, чөл туруктаах буоларбыт саарбахтаммат. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.